Bore da. Yn hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto eitha yn ail Sul mis Awst. Wrth gwrs ar gyfer heddiw, mi oedd yn rhaid I chi e-bostio neu adael I Hywel wybod bod chi yn dod i'r gwasanaeth fel eich bod gennych chi'ch set. Ond wrth gwrs yn ystod yr wythnos nathon ni glwad bod cyfyngiadau yn llacio a bod y cyfyngiadau pellter cymdeithasol hefyd yn llacio. Ac felly o wythnos yma ymlaen rŵan ni fydd rhaid I chi adael I Hywel wybod bod chi yn mynychu. Ac mi fydd cadeiriau hefyd yn ôl yn ei lle. Wedyn, wrth gwrs, yr hyn fydden ni yn ei awgrymu fel I fod yn cydwybodol hefyd bod ni'n dal I barhau I fod yn wyliadwrus ac I ddefnyddio synwyr cyffredin hefyd oherwydd da ni ddim yn gwybod mi all pethau fynd â chwith, ond yn bod ni yn dod I arfer beth bynnag bod ni yn dal I gadw ychydig ar wahân felly. Nos Ferchar am 16, mi fydd na ychydig yn ni'n dod yma I roed y cadeiriau yn ôl yn y capel. Mae'n I gyd di stacio ar ben ei gilydd felly yn yr ysgoldy. Felly, os oes na rhai ohonoch chi sydd yn gallu ac yn fodlon I helpu allan gyda rhoid y cadeiriau yn ôl, fyswn ni'n hynod ddiolchgar. Dyn 16 ydy hwnna nos Ferchar. Iawn, dyna ni. Godi bawb. Wedyn wrth gwrs hefyd nos Ferchar am 6:30 yn dilyn hynny cynhelir y cyfarfod diaconiaid ganddo ni. Wythnos nesaf, Gwilym Wyn Roberts, Gaerdydd fydd yn harwain ni mewn Oedfa. Hynny o gyhoeddiadau, felly, gadwch I ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ein tad nefel a sanctaidd, diolchwn I ti unwaith eto am y cyfle I ddod i'th bresenoldeb di. Diolch bod ni wedi gallu cael ymgynnull gyda'n gilydd, i'th daddoli di, i'th foli di. Bydd gyda ni felly drwy dy lan ysbryd, gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadwch I ni droi at yn trada felly ysbryd y tragwyddol Dduw. Ysbryd y tragwyddol. Gadwch ni barhau yn ein mwliant drwy ganu Emyr Hif 1 yn y cynnion ffydd. Pop up to Sainsbury's. Okay. Hif ganwn foliant swydd, un harglwydd gwefus yw, a nerth i'n hiechyd llawen hawn, mawr... They asked me to put the sound down. Ac yn y blaen, Emyr Hif 1.
Ddaw yn darlleniad ni bore yma o'r Efengyl yn ôl lyc ac I benod 19 a nodau 1 I 10. Ac os ydych chi'n gweld y sgrin, mae'n siŵr does dim angen I chi ddyfalu pa ddarlleniad sydd yn lyc 19. Iesu a Sycheis, wrth gwrs. Gadwch chi ni wrando ar y darlleniad yma felly. Aeth Iesu yn ei flaen I mewn I Jericho, ac roedd yn mynd drwy'r dref. Roedd dyn o'r enw Sycheis yn byw yno. Iddew oedd yn arologwr yn adran casglu trethu Rhufain. Roedd yn ddyn hynod o gyfoethog. Roedd arno isio gweld Iesu, ond roedd yn ddyn byr ac yn methu I weld am fod gormod o dyrfa o'i gwmpas. Rhedodd ymlaen a dyringo coeden sicar morwydden oedd I lawr y ffordd lle roedd Iesu'n mynd mwyn gallu gweld. Pan ddaeth Iesu at y goedan, edrychodd I fyny a dweud wrtho, Sycheis, tir di lawr. Mae rhaid I mi ddod I dy di heddiw. Dringo Sycheis I lawr ar unwaith a rhoi croeso brwd I Iesu i'w di. Doedd y bobl welodd hyn ddim yn hapus o gwbl. Roedden nhw'n cwyno a mwmblan. Mae wedi mynd I aros I di pechadur, dyn ofnadwy. Ond yma Sycheis yn dweud wrth Iesu, arglwydd, dwi'n mynd I roi hanner popeth sy gen I i'r rhai sydd yn dlawd. Ac os ydw I wedi twyllio pobl a chymryd mwy o drethu na gydylwn ni, tala I 4 gwaith cymaint yn ôl iddyn nhw. Meddai Iesu, mae'r bobl sy'n byw yma wedi gweld beth ydy achubiaeth heddiw. Mae'r dyn yma wedi dangos I fod yn fab I Abraham. Dwi, mab y dyn, wedi dod I chwilio am y rhai sydd ar goll i'w hachub nhw. Bendith Duw ar y darllian a'r gwrando ar yn cyfar ni y bore yma. Gadwch ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu ym rhif 387. 387. Cariad Iesu Grist, cariad Duw I wef, cariad mwyar byd, cariad mwyar nef. Ac yn y blaen 387. Ydych ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gadwch ni
Ychydig funudau cyntaf i aros mewn distawrydd i wrando. Cariad Iesu Grist, cariad Duw i wef. Cariad mwyaf byd, cariad mwyaf nef. Ac yn y cariad yna ydyn ni yn nesau ata ti mewn gweddi arglwydd. Rwyt ti'n holl a lliog ddiw, i'n criw'r angynhaliwr i ti. Dyn ni'n dod ata ti yn ostyngedig. Yn wyleidd. A mae lle i ni y bore yma i dy ganmol di, i daddoli di. I ddweud yr hyn sydd ar yn calonna ni. Cymaint mae rhaid i ni ddiolch i ti amdano. Yn diolch i ti arglwydd yn bod ni wedi ymgynnull. Yn bod ni yn cael cyfle i daddoli di. Yn diolch i ti am y gair ydyn ni wedi ddarllen gyda'n gilydd y bore yma. Mae lle i rhai hwnna'n diolch am iechyd. Deulu, am ffrindiau. Ond da ni'n diolch i ti am deulu'r eglwys. Yn diolch yn bod ni'n cael bod yn rhan o dy deulu di. Lle gallwn ni brofi y gwir gariad hynny rwyt ti'n ei gynnig. Y gofal sydd yn deillio o hynny. Ac bod diolch yn drwch ar ein gwefusa ni y bore yma. Da ni'n diolch i ti i'w chlaw pob dim am brynedigaeth y byd hwn drwy dy unig fab Iesu Grist. Yn diolch arglwydd dy fod ti wedi gweld yn dda i'n caru ni gymaint, nes anfon di ni genedig fab. Da ni'n diolch bod ni yn cael dod i gyfarfyddiad a phab Iesu Grist. Fel wnaethon ni ddarllen yn gynharach, Sacheis. Iesu yn gweld unigolyn. Unigolyn oedd wedi crwydro. Ond fod Iesu Grist wedi gweld gwerth yn ddod o. A da ni'n diolch i ti arglwydd dy fod ti'n gweld gwerth yn o'n ina hefyd. Ni yw defaid ei byrfa. Ac mae'r bigel yn hadnabod ni'n ôl yn henwa. Yn diolch i ti am y gofal cyson yna honna ni. O bod ni wedi profi'r cariad a'r heddwch a'r gobaith sydd wedi gael yng Nghrist Iesu, mae ti wedi hefyd wedi yn harwain ni i ni allu gweithredu'n den wedi.
Oherwydd bod ni wedi profi cariad, mae rhaid i ni rannu'r cariad hwnnw ag eraill. Oherwydd bod ni wedi profi'r goleini, gad i ni fod yn oleini yn y byd. Lle mae anobaith wedi ti arglwydd, wedi'n dysgu ni ddod â gobaith. Yn aml, mi allan ni deimlo yn annigonol bod ni rhy fach i allu gwneud dim. Rhy fach i allu gwneud gwahaniaeth. A mi roedd y disgyblion yn teimlo hynny cyn y Pentecost. Bod nhw'n teimlo'n fach ac yn annigonol. Ond arglwydd, dan fonais dysbryd glân i fod yn gymorth iddyn nhw. I'w llenwi nhw, fel y bod nhw'n gallu mynd allan yn denw di. A dwi'n gofyn i ti arglwydd i anfon dysbryd glân yn plith ni y bore yma hefyd. Fel ein bod ni yn barod i mynd allan yn denw di, i rannu yr heddwch a'r cariad a'r gobaith yr wyt ti'n ei gynnig, i rannu'r newyddion da. Y gweithredoedd da hynny rwy ti am i ni gwneud. Fel yn stori Sachais, y traws newid ddigwyddodd yn ei fywyd o. O Dduwyn Tad, fe rydyn ni hefyd yn gweddio dros unigolion a aelodau ar eglwys yma. Rhai sydd yn wael, yn yr ysbyty, eraill ar ei hilwydydd ei hunan. Gad iddyn nhw brofi dy gariad di, amgylchyna nhw yn dy gariad trefeddol di arglwydd. A gad iddyn nhw wrtha hefyd deimlo bod nhw'n perthyn i dy deulu di. O Dduwyn Tad, maddau ni pob ai. Gan bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn haeddiant yn harglwydd Iesu Grist. Ond dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, neler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bynyddiol, a dda i ni ein dyledio. Ddewn unau ein dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eith i'r gwared ni rhag yn nhw. Gyda'n seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cadwch i ni barhau drwy ganu am ei rhif 372. 372. Dwylo ffein doedd dwylo Iesu ym mhob man. Ni achau y cleifion a bendithio'r gwan. Golchi traed blenedig, dal yr haisa'r byd. Dwylo ffein doedd dwylo Iesu Grist o hyd. Ac yn y blaen, 372.
Wrth baratoi at yr oedfa, ni'n gwybod mai asacheis os ydyn ni'n dod, ond mae rhywun yn trio chwilio am emyna sydd yn mynd ar testunna, mae rhywun yn ei ddewis. Ac yn ni'n trio chwilio am ryw emyn o'n sôn am sacheis. Ac yn y caneuon ffydd welis i'n byd. Ac nes i pori trwy sawl llyfr emyna. A methu dod o hyd i ddim byd. Ond fe ddeis i ar draws un yn y llyfr 1000 a mwy o emyna. Ac dwi am ddarllen yr emyn yma i chi. Dyn bach oedd sacheis, dyn bychan dros ben, i graffu ar Iesu be ddringodd y pren. Tyrd lawr mynodd Iesu, i lawr ata fi. Mae angen gwaredwr yn siŵr arna ti. Rwy'n dyfod i'th gartref me ef wrth sacheis, a'r dyrfa yn edrych yn hynod amheus. Mae ddeiwyd ei feia gan frenin y nef, bu'n ddiwrnod i'w gofio am byth iddo ef. Daw galwad i'n harglwydd i bawb sydd yma. Awn ato'r unwaith, mae'n geidwad i ni. So hwnna'n yn cynnig yn ffys. Ych chi wedi canu hi bora yma? Falle mae rhaid i ni greu rhyw atodiad bach yn hynna. Gawn ni weld. Ond ia, dyn byr bach o sacheis. Neu dyna darluniau ydyn ni'n gael ohono fo beth bynnag. Dwi'n cofio am Beibl bach y plant. Dyn byr efo chydig o extra padding o sacheis. Oedd wedi dringo i fyny i'r goeden. A doedd dim syndod felly pam a fi oedd yn cael rhan sacheis o hyd. Ond, ia, mae hanes sacheis yn gyfarwydd i ni gyd yn dydy. Dwi'n cofio bod yn Cerla yn India mewn ysbyty yno, yn yr adran gaplaniaeth. Ac yn rhan o'r cwrs felly, roedd yn rhaid i ni gael astudiaeth feiblaidd bob bore dydd Merchar. Ac am y 10 wythnos o'n i yno, nathon ni ond aros efo sacheis. Ac yn edrych ar pob un adnod yn ei dro felly. A dwi'n cofio fy'n niwtor i bryd hynny yn deud wrthau, pam ydych chi'n darllen, mae rhaid i chi hefyd darllen rhwng eich llinellau. Dyna ddweud wrthau. Dwi'n cweit yn siŵr beth o'n feddwl drwy ddweud darllen rhwng eich llinellau, achos os am byd yna. Ond be oedd o'n trio ddeud ydy, weithiau pan da ni'n darllen o rhy sydyn o lawar, a da ni ddim yn cymryd bob dim i fewn. So, os ni'n darllen y darlleniad yna i chi eto, mae'n siŵr os chi'n gweld rhywbeth newydd yna fo eto, a cyfeithiadau gwahanol. Ac weithiau mae hynny yn beth braf yn bod ni yn ail ddarllen felly. Ond ia, mae rhaid i ni bod o ddifri yn darllen drwy ddyfan ofalus. Yn y darn wrth gwrs, yr hyn welon ni ydy fod Iesu'n cerdded mewn i Jericho ynde. Ac fod yna dyrfa mawr iawn o bobl wedi ei ddilyn o. Tasa'r Steddfod wedi bod mewn lleoliad yn Steddfod Gydd o ddo, ie? Yn cweit yn siŵr lle o ddo. Ond tasa'r Steddfod ymlaen, fysa yna dyrfa o bobl yma na bysa. Ac ia, fysa rhai chi wthio heibio'r dyrfa. Dyna pam o'n siŵr dyn nhw ddim wedi cynnal yr Eisteddfod flwyddyn yma eto. Ond wrth gwrs, y gwthio heibio. Sgwn i os na felly fysa hi wedi bod pan oedd Iesu yn cerdded drwy Jericho. Wrth gwrs, sacheis wedyn isio gweld Iesu Grist. Dringo fyny'r goeden, a Iesu wedyn yn ei weld o, a dweud sacheis tir di lawr. Dwi am ddod i dy dyd i heddiw. Mae 3 peth sy'n ni'n licio edrych arno fo, o'r hyn o dwi wedi weld wrth i ddarllen o. Os yna rhywun arall yn pregethu yna fo, so nhw'n gweld rhywbeth arall. A dyna sydd yn hyfryd nhw'n dana fo. Ond yr hyn dwi'n ei weld ydy fod Iesu'n gweld ac yn cydnabod unigolion. Yn gweld ac yn cydnabod unigolion.
Mae ddaeth Iesu at y goeden, edrychodd i fyny a dweud wrtho, Sacheis, tir di lawr, mae rhaid i mi ddod i dy dyd i heddiw. Cymaint o dyrfa oedd yna, Iesu wedi gallu troi at unrhyw un. Ond penderfynu sefyll yn un fan ac edrych i fyny a gweld yr unigolyn yma nath Iesu. Dydy Iesu ddim yn dilyn y dyrfa. Iesu Grist wedi bod yn crowd pleaser, ond wastad yn gwneud y pethau sydd yn anisgwl i ni yn aml iawn. Ond mae o yn gweld anghenion pob un ohono ni. Mae Iesu'n gwybod am ein anghenion ni, efallai nad ydyn ni'n gwybod ein anghenion yn hunan yn aml iawn. Mae Iesu'n nabod ni yn bersonol. Yn y darn yma, doedd Sacheis ddim yn nabod Iesu, hyd y gwyddwn ni. Ac nad oedden nhw rioed wedi cyfarfod o'r blaen, dyma Iesu'n ei alw fo nôl i enw gyntaf. Sacheis, medda fo. Sydd yn dangos, yn dydi, bod Iesu yn y nabod ni yn bersonol. Ni yw defaid i borfa, ynde. Mae'r gael yn ein hadnabod ni yn ôl yn henwa. Mi rydyn ni'n gweld Iesu yn aml yn mynd at bobl ar gyrion cymdeithas. Wraig o Samaria, wraig wrth y ffynon yn un ohonyn nhw. Yn un oedd ar gyrion cymdeithas. Iesu Grist ddim yn fod i siarad hefo hi, a hitha wraig o Samaria wrth gwrs. Ydy un gwahan glifus, ydy un dall, y bobl hynny ar gyrion cymdeithas. Oedd angen cymorth, oedd angen gwellad arnyn nhw yn aml iawn. Ond yr hyn a welwn ni yma, wrth gwrs, ydy o Sacheis ddim ar gyrion cymdeithas, nag o. Ond yn hytrach, mi roedd o'n hynod o gyfoethog, mae'r testun deitha ni. Mi roedd o'n gasglwr sethu. Roedd o'n iach hefyd, swn i'n tybio. Roedd o'n ringo fyny'r goedan, swn i'm yn gallu dringo fyny'r goedan. Dwi'n gallu trio. Ond ia, mi roedd o yn ddyn nad oedd ar gyrion cymdeithas, ond eto roedd Iesu Grist wedi gweld gwerth yna fo. Roedd pan welodd y dyrfa fod Iesu wedi galw ar Sacheis, dyma'r be mae'r testun deitha ni. Pan welsant hyn, dechreuodd bawb rwgnach ymhlith ei gilydd. Gan ddweud, y mae wedi mynd i letua at y ddyn pechadurus. Doedd y bobl hyn ddim yn gwybod pam fod Iesu wedi penderfynu hyd yn oed edrych ar y dyn yma. Heb sôn mynd am gacan a panad i'w dio. Ac wrth gwrs, fel tyrfa, mi rydyn ni yn barod i farnu'n rhys ydyn, dydan. Mi ges i gyfla, chydig o flynyddoedd yn ôl, i fynd i Amsterdam ac i ymweld â Mission House yn Amsterdam, sef lle i bobl ifanc i gael profiad cenhadol. Oedd yn cael ei ariannu gan y CWMA hefyd, Eglwys Protestanaidd yn yr Iseldiroedd hefyd. Ac yn y Mission House, roedden nhw'n ymestyn allan mewn cenhadaeth i bob rhan o fywyd felly. Ac un o'r profiadau ges i, oedd mynd gyda'r criw o bobl ifanc yma a'r eglwys leol i'r lle sy'n cael ei alw yn y Red Light District. Chi wedi clywed am y lle yna, dwi'n siŵr. Ond wrth gwrs mae o'n le lle mae yna gymaint o trafficio pobl yn digwydd. A mae o'n dor calonus, fel gymaint o pobl sy'n cael ei trafficio hyd yn oed heddiw. Caeth wasiaeth ydi o, mewn gwirionedd, caeth wasiaeth fodern ynddo. Ac mae o'n dal i ddigwydd hyd yn oed yn fwy na unrhyw adag arall.
Ond wrth gwrs, yr oedden ni'n cyfarfod ar bobl oedd wedi trafficio, yn eistedd lawr efo nhw, yn cael sgwrs efo nhw, yn cael panad efo nhw. A'r geiriau glywis i rhywun yn deud oedd, diolch i chi, bod chi, ond wedi gweld yn dda i siarad efo ni. Diolch i chi bod chi jyst i dod yma i gael sgwrs. Roedd hynny'n golygu lot iddyn nhw. Oherwydd roedd ni'n gwybod hefyd fod yna rhai unigolion ac eglwysi hyd yn oed o fewn yr iseldiroedd oedd yn deud pethau fel, pam da chi'n mynd i'r red light district? Pam da chi'n mynd i fanna i siarad efo nhw? Ynde? Y geiriau yna. Ond pan da ni'n edrych ar Iesu Grist, daeth Iesu Grist i ddod â tosturi, i ddod â cariad, i ddod â heddwch, i ddod â gobaith. Ac onid dyna yw ein galwad ni'na hefyd. I gwrdd â pobl lle maen nhw, fel yn bod nhw'n cael profi yr un bethau da ni wedi brofi yng Nghrist Iesu. Ia, da ni'n barod iawn, rhy barod weithiau i farnu. Nes i ddarllen, mae hwn yn hen stori, mae'n siŵr bellach yma, eich bod chi wedi clywed o. Ond o'na eglwys fawr, ac roedd nhw'n disgwyl gweinidog newydd. Clywed o'n? Ac pam oedd pobl yn dod i fewn i'r capel felly, fe o'na ddyn digartra yn cysgu yn y drws ffrynt. A neb yn deud gair wrtho fo. Pobl yn ei basio fo. Ac wrth gwrs, nath y capel enwi felly. Mae neb yn deud gair wrtho. Dyma fo wedyn yn dod i fewn i'r capel ac eistedd yn y cefn. Ac fe yna bobl yn edrych yn heill arno fo, yn edrych i lawr arno fo, bod wedi gwneud y ffasiwn beth. Daeth un o'r blaenoriaid i fyny i'r blaen a cychwyn y gwasanaeth gan ddeud bod hi'n ddiwrnod hanesyddol yn ymplith ni i gael croesawu'n gweinidog newydd ac a'i ofyn iddo ddod i fyny os gwelwch yn dda. Ac wrth gwrs, fe welodd pawb oedd y dyn digartra yma yn garpiog yn fler, yn cerdded o'r cefn ymlaen i'r ffrynt. Wrth gwrs, mi beidiodd y clapio. Roedd pobl mewn sioc weld bod y dyn yma, y dyn digartra yma, wedi dod i'r blaen. Wrth gwrs, fe feilodd o yn y meicroffon. A fe wedodd o, roeddwn ni'n sychedu, ond ni roddwyd ddiod i mi. Roeddwn ni'n oeth, ond roddwyd ddim dillad amdanau. Eglurodd o wedyn mae fo oedd y gweinidog newydd. Ac roedd pawb a'i penna lawr. Mae yna sawl stori tebyg hefyd ar gael. Ond ia, mi rydyn ni'n rhy barod i farnu. Lle mae'r eglwys, lle mae Iesu Grist yn rhoi croeso yn agor led y pen. Yn hanes a cheis, ia, roedd o'n gyfoethog. Efallai bod pobl yn deud, diom angen Iesu Grist. Ni sy'n angen Iesu Grist, ni sy'n dlawd, ni sydd heb ddillad amdano ni sychedu, ni sy'n isio bwyd. Ond, wrth gwrs, roedd Iesu yn gweld gwerth ynddo. Mae Iesu wedyn yn sefydlu perthynas yn dydi. Yn sefydlu perthynas. Gan wneud i'r unigolyn deimlo i bod nhw'n bwysig. Ie, edrychodd i fyny a dweud wrth os a cheis ti di lawr, mae rhaid i mi ddod i dy dyd i heddiw. Mae'n siŵr bod gyda chi a bob un ohono ni ffrindiau lle chi ymddiried yn llwyr ynddyn nhw. Y braf yw cael hynny. Lle chi godi'r ffôn, gael sgwrs am oriau maith.
Gynnu fi landlaid rwan. Ydy'n gewch chi hwnna maes o law. Ydy'n braf cael landlain. Ond dwi'n gweld bod pawb yn oedran ni heb landlain. Ond na, mae'n braf jyst codi y ffôn a cael sgwrs. A sefydlu perthynas ynddo. Dyna maes i Gris yn disgwyl ni'n neud hefyd ynddo. Ydy sefydlu perthynas felly gyda go. Ni Iesu isio perthynas efo ni, oherwydd ei fod o'n caru ni. Dim ots be. Efallai nad ydyn ni wedi gario. Do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig anedig fa. Dyma pa mae Iesu eisiau sefydlu perthynas gyda Secheis. Roedd Iesu yn gweld yn doedd fod yna rhywbeth ar goll yn ei fywyd o. Yn gweld fod o wedi crwydro. Yn gweld ei fod o wedi twyllio pobl. Fel casglwr trethu yr oedd wedi gwneud hynny. Pam fod Iesu'n sefydlu perthynas oherwydd fod o eisiau Secheis gael bywyd tragwyddol. A mae hynny'r un peth amdano nina hefyd. Ia, yr hyn welwn ni ydy bod Secheis yn cael ei draws newid. Ar ôl cael perthynas yn cael ei draws newid. Da ni'n siŵr iawn, di'r testyn ddim yn deitha ni pa sgwrs gafodd Iesu a Secheis. Swn i'n licio bod yn bry bach ar wal. Ond, swn i'n licio gael bod yna gweld be oedd y sgwrs. Ond dyma be mae'r testyn yn deitha ni. Ond dyma Secheis yn dweud wrth Iesu, Arglwydd, dwi'n mynd i roi hanner popeth i gen i rhoi i'r rhai sy'n dlawd. Cos dwi wedi twyllio pobl a chymryd mwy o drethu nag y dylwn ni, tala i 4 gwaith cymaint yn ôl iddyn nhw. Medde Iesu, mae'r bobl sy'n byw yma wedi gweld beth ydy achubiaeth. Mae'r dyn yma wedi dod, wedi dangos i fod yn fab i Abraham. Dwi mab y dyn wedi dod i chwilio am y rhai sydd ar goll i'w hachub nhw. Cafodd Secheis ei draws newid, nad ydyn ni yn gweld y sgwrs, ond mi roedd o'n gwybod ei fod o wedi twyllio pobl. A dim ond wrth ddod i gyfarfod â Iesu, mae'n sylwi ar hynny. Pam? Oherwydd efallai fod o'n gweld Crist i bechod. Oherwydd bod o'n profi'r cariad hynny sy'n gan Iesu Grist iddo fo. Oherwydd bod o wedi teimlo fod o'n perthyn. Oherwydd fod Iesu Grist wedi gweld gwerth ynddo fo. Mae'n gyd yn bethau mae unigolion angen glywed yn dydy. Teimlo bod nhw yn perthyn. Gwneud byd y rhai pyr eu calon, oherwydd can twy weld Duw. Ia, dyma trawsnewidio a brofo Secheis, a phob un sy'n ceisio yr arglwydd. Yr hyn da ni'n ei weld wrth gwrs ydy yr adnod yma o Iowan 4:3 ynde, yn cael ei danlinellu yma. Yn wir, dwi'n dweud wrthych chi, yn eich chaiff rhywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas Dduw. Hynny ydy, ond nid ydyn ni yn dod i berthynas â Christ Iesu. Wyt ti wedi derbyn pŵar newydd oddi wrth yr ysbryd glân. A roedd si rŵan yn cael yr arglwydd Iesu o'r newydd. I roi heibio yr hen ffordd ac mynd ymlaen i'r ffordd newydd ynddo. Wrth ddod i nabod unigolion a'i cydnabod nhw a gweld gwerth ynyn nhw, maen nhw yn ymroi yn llwyr i wasanaeth yr arglwydd Iesu Grist. Maent yn profi'r cariad y heddwch a'r gobaith, fel y gallen nhw ddangos hynny i eraill. A da ni yn gwneud hynny heddiw. Wedi ni ddod â berthynas ar arglwydd Iesu Grist yn llwyr, a da ni yn ei wasanaethu. Rydyn ni'n caru oherwydd ei fod o wedi ein caru ni.
Rydyn ni'n gweld gwerth ym mhobl oherwydd fod Iesu wedi cael gwerth yno nina hefyd. Ystyr enw Sycheis, wrth gwrs, ydy pyr, neu diniwed. Dyna ystyr gair Sycheis. Ac wrth gwrs, fel casglwr trethu, doedd hynny ddim yn gweddu i'w enw fo o gwbl nagodd. Ond oherwydd y cyfarfyddiad gyda'r arglwydd Iesu Grist, fe yw draws newidwyd, ac yr oedd o yn heiddi yr enw Sycheis arno fo. Ia Sycheis tir di lawr, gan ddod i dy dyd i heddiw. Gydych ni weddio. O Dduw, ein tad, nefol a sanctaidd, da ni'n diolch i ti, yn bod ni yn cael troi ato ti mewn gweddi unwaith eto. Yn diolch i ti yn bod ni yn cael yn herio ar brydiau. Ond yn bod ni hefyd wedi dod i berthynas â thi. Wrth ddod i berthynas â ti arglwydd Iesu, rydyn ni'n barod i fynd allan yn dy enw di. I rannu'r gobaith hynny rydyn ni wedi profi yna ti. Arglwydd, yn gofyn i ti fod gyda ni drwy dy lan ysbryd, wrth i ni fyfyrio ar y geiriau yma y bore yma. Wrth i ni mynd adra ac yn ystod yr wythnos. Ddim yn tad, ddim yn gweddi ni. Gan bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadwch ni ganu am yr rhif 400, os gwelwch yn dda. Am yr rhif 400. Iesu yw'r ior, y cread sy'n cyhoeddi. Can ysdrwy'n erth, pob llwyn a pherth, a ddaeth i fod. Iesu yw'r ior, cyfanfyd sy'n mynegu. Hael lloer a ser datganant. Mae Iesu yw'r ior. Iesu yw'r ior, Iesu yw'r ior. Canwch yr halleluia i Iesu ein ior. Ac yn y blaen am yr rhif 400.
Y gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda chwi o'i. Amen.